Cuando se crea una tabla por primera vez en Word, todas las filas y columnas comenzarán del mismo tamaño. A medida que se agrega información en la tabla, posiblemente nos daremos cuenta de que algunas filas y columnas necesitarán ser más grandes que otras. Se puede ajustar el tamaño de filas y columnas manualmente o cambiar su tamaño automáticamente. Word ofrece una serie de herramientas para cambiar el alto de fila. Tanto el texto como los gráficos contenidos en una celda de una tabla son tratados como párrafos de texto normal. La altura de las filas depende del contenido de sus celdas y, por lo tanto, dependerá del espacio entre párrafos utilizado, tamaño de la letra, interlineado, entre otros. No obstante, se puede especificar una altura de fila. Podemos cambiar el alto de una fila mediante el mouse o mediante los comandos de la cinta de opciones, usando los comandos en el grupo tamaño de celda de la pestaña disposición, para ajustar el alto o usar la regla para ajustar el alto de una fila. Además, el cuadro de diálogo Propiedades de tabla permite establecer las medidas en un alto exacto para las filas. La forma más directa de ajustar manualmente el alto de una fila es ajustarlos con el mouse. Para usar el mouse, debemos situar el puntero del mouse sobre el borde de la fila en la línea horizontal que divide la fila que queremos modificar y la fila inferior a la que deseamos modificar. El puntero del mouse toma la forma de una flecha de 2 puntas horizontal y a continuación presionar el botón del mouse y manteniendo presionado arrastrar el borde de la línea a la nueva posición. En este caso, arrastrar hacia abajo. Podemos observar que aparece una línea punteada horizontal que nos está indicando el nuevo tamaño. Cuando observamos que la fila tiene el alto deseado, dejar de presionar el botón del mouse. Ahora la fila tiene el nuevo alto. Otra forma es usando la regla. Debemos colocar primero el cursor o punto de inserción en una celda de la fila de la tabla que deseamos cambiar el alto y a continuación posicionar el puntero del mouse encima de los marcadores de la regla. Presionar el botón del mouse y manteniéndolo presionado, arrastrar los marcadores de la regla, en este caso hacia abajo para ampliar el alto de la fila. Si deseamos ver la medición exacta de la fila en la regla, debemos mantener presionada la tecla Alt mientras arrastramos el marcador. Podemos observar que al lado izquierdo en la regla aparecen las medidas. Una vez que tenemos la medida deseada, dejar de presionar el botón del mouse y la tecla Alt. De esta forma obtenemos el nuevo alto para la fila. Y si deseamos establecer un alto de fila con una medida específica, debemos hacer clic primero a la celda de la fila que queremos cambiar el alto. A continuación, debemos dirigirnos a la ficha Disposición. En el grupo Tamaño de celda, hacer clic al cuadro Alto de fila de tabla. Y a continuación, ingresar la medida. En este caso ingresaré la medida de 1.1. Luego presionamos Enter para aplicar. También podemos modificar el alto de una fila a través del cuadro de diálogo de Propiedades de tabla. Primero colocar el cursor en la celda donde queremos cambiar el alto de la fila. Luego nos dirigimos nuevamente a la pestaña Disposición, en el grupo Tamaño de celda, hacer clic al botón que se encuentra en la parte inferior derecha del grupo. Al hacer clic sobre él, se abre el cuadro de diálogo de Propiedades de tabla y en la pestaña Fila, en la sección Tamaño, especificar el alto. En la casilla correspondiente ingresamos la medida. Colocaré la medida de 1.1 centímetros. Finalmente, clic al botón Aceptar después de haber ingresado la medida
de la fila para el alto. Al hacer aceptar, podemos observar que ahora la fila tiene el nuevo alto. De esta forma podemos cambiar el alto a las filas de una tabla. En las próximas lecciones seguiremos viendo más temas de Word.